Else Lea Olsen, Utoqqaat Anipaat, siullermik ukiuni 25-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Qujanarujussuaq, qujanaq. Tassa maani katerisimaarpusi inuit utoqqaat arlalialissuit maani Maniitsumut tikissimalersoq takusarput, ullumikkut naggataarpusi. Isumasioqatigiinnissinni taama suna eqqartorneqarpa? Tassa isumasioqatigiikkatta isumaqarpugut pissarsiaqarluaqaluta. Tassa aamma namminneq avataaninngaanniit takkuttut taanna nassuerutigivaa pissarsiatik arlaqaqisut, ila. Maanna massakkut sulerilersusi una? Tassa oqaluffiup tungaanut ingerlaaqatigiilerpugut ukiuni 25-ni angusinerani tunngatillugu taakani qanoqatigiittoqassammat. Taava taakani piareerutta taava iliveqarfimmut kransiliartussuugut. Qujan. Siullermik siumut orlertilaarlugit tigummissuasi. Aap. Guuti, kunngi, nunarput, peqatigiiffigullu pillugit, katinnatigut isuippagut. Hai, uuma tungaanut saalaarisi, uku soorlu. Ataatsikukanneq ilasi qiviallattaalaarlugit siaariartuaassuasi. Piareerpugut. Aallartippugut. Aap, taava nappassuasi siullermitut imaalillugu. Qujanaq. Kingullerpallaaq manna quleqeqqaninngaanniit pisoqatigeeriarluta oqaluffiutit tungaanut katinngatillisaarluta. Taava oqaluffimmi qinoqatigiippugut ajoqip qinnuppaatigut. Taavalu anigatta tussiaqatigiippugut. Imaagillugu ima oqaasertalerlugu. Maniitsumut qujalluta tikilluaqqusaanitsinni taanna. Guuterput. Imaattoq, Guutiga illimmi atorlutik. Qinunniarta tamatta. Naalagaq, illunnut maanga iserlunga tusarumallutit qanoq uannut oqaasertaqartutit. Maanna anersaartut illernartukkut uummatiga ima ammaruk oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu. Ajortikka peqqissinissutigeqqullugit Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq, qinnutiga tusaruk. Amen. Taava taamaaleriarluta iliveqarfiliarpugut naasortalerlugillu Inusi taavalu Elias Lyberth. Taakku kattuffimmi sulisuunikuummata ila ataqqiniarlugit. Iliveqarfimmut ingerlavugut. Angutit marluk kattuffik utoqqaanni paata ingerlatitsisorisimasai ataqqiniarlugit. Kransimik pajuppagut. Kattuffiup ukiut 25-nngornerani qujaniarfigivagut ukiorpassuarni sulisimammata utoqqarnut sulilluarlutik qujassutissaqarfigigatsigit. Ataatsimiittut ilaata oqaatigaa imatut ilumoortoq: Nersorniartariaqarpagut inuit suli uumatillugit tusaatillugit. Kisiannili ukua ataqqinartut angutit marluk eqqissinerini eqqissereertut kinguaavinut tunniukkusuppagut ima oqarluta: Qujanaq ilissi aamma suleqataassimagassi ataatassinnut uissinnullu kattuffik ingerlanneqarnerani. Ataqqiniarpagut. Taamaattumik maannakkut kransilissavagut kattuffik utoqqaat nipaanniit. Takanna. Taavalu eqqaaneqarneri ataqqinartuulik. Taava immaqa aamma Tassa soorlu assersuutigisarput ACC-mut ilaasortaavugut. ACC-mi ilaasortaanitsinni ukiuni arlalinni ACC siulersuisuunerini tusarnikuunngilagut sooq utoqqaq uagut kattuffik utoqqaat nipaat ilaasortaanersut. Kisianni tassa nassuiarpaat suut uagutsinnut iluaqutaasinnaasut. Taavalu maannakkut uagut tassa aallartitaqarpugut kattuffik utoqqaat nipaanninngaanniit. Tassanngaanniillu tassa pissarsiarisartakkagut tunngavigalugit ACC qaaqqunikuuarput. Siunnersuutigimmagu naapissinnaanngipput. Utoqqaat ukiut 25 kattuffeqarnikkut annguamikkit taama Inuuissuttormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC qaaqquaat saqqummiussilaaqulluta. Tassani soorunami utoqqaat taama ilaagamik ICC-p aallartitaani inuit 18-iusumik tassa. Ataatsimoorsuarnerni allanilu aalajangiisinnaasut qullersaat ICC-p aaqqissuussaanera. Taamaattumik soorunami qujarullugu peqataavugut taama sooq utoqqaat nipaat kattuffiat ICC-mi aallartitaqarnersoq nassuiaatigaara taavalu aamma apeqqut assigiinngitsut pisariaqartitaatit akisarlugit. Utoqqaat isumasioqatigiinnissinni maani Maniitsumi qassimmita peqataappat? Suminngaanneersuppat? Tassa Kullorsuarminngaanniit Nanortalik ilanngullugu. Suu. Illoqarfiit nunaqarfiillu. Taavalu tassa tamarmik katillutik 50 tungaanoorput. Suu. Tassa peqatigiiffiit siulersuisui taamaassimagunarpa? Aa, peqatigiiffiit siulersuisui kiisalu ilaasortai, aamma ilaasortai. Imaakkami kattuffik utoqqaat nipaata akiliuppaat siulittaasuusut imaluunniit siulersuisuni ilaasortaasut. Taavalu saniatigut peqatigiiffiit namminneq akilikkaminnik ilaasortatik arlallit maanga ilagivaat. Isumasioqatigiinnissinni sorpiaat pulaffigivissigit, suut eqqartorpisigit? Qularnanngitsumik immaqa utoqqaat tungaanut aamma eqqartorsimassavasi. Aap, tassa Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aggertoqarpoq. Ukioq manna 2016-imi Inatsisartuni oqaluuserineqartoq, siunnersuut oqaluuserineqarluartut nassuiaateqarfigivaat suut qanorlu utoqqaat atugarisaannut tunngasut, suut akuersissutigineqarsimasut, taavalu aamma kommuneqarfinni soorlu assersuutigalugu kommuni maannakkut immaqa periaasii assigiinngissimapput, taanna paasinarpoq oqalunnerini imaattut ilaasortagut. Taavalu uffa maannakkut inatsisineereerput suut kommuneqarfiit ila pinngitsoorata utoqqaat saaffiginnippata qanoq iliorluni assersuutigiinnarlugu angerlarsimaffimmi ikiorteqarneq. Soorlu tamakkua. Taavalu isaruaqqarnermut tunngasut. Taava aamma napparsimasoqartillugu imaluunniit qimaguttoqartillugu ilaquttammi ungasissumiittut kina kikkulluunniit ornigussinnaanera tamakkua assigiinngitsut tamaasa eqqartorneqarput. Tassa Namminersornerullu Oqartussat sani imaluunniit oqarutta Inatsisartut akuersissutigisaat. Taakkulu pappilianngorlugit maannakkut tunniunneqarnikuupput. Taava angerlarunik ilaasortatik namminneq oqaluttuarfigissavaat suut qanorlu iliortoqarsimanersut. Ippassaq saqqummiisoqartoq isumaqarpunga soqutiginartorujussuarmik tassa utoqqaat suli pisinnaallutik inuiaqatigiinnut akuunerunissartik taanna eqqartorpaat aamma ippassaq. Isumaqarpunga taanna soqutiginartorujussuusoq, tassa utoqqaat misilittagaqarluarput aamma immaqa atorluarnerusariaqarpagut utoqqaat oqoriartuutaat inuunerminni misilittakkatik naapertorlugit ilitsersuisinnaammata inuusuttunut inuuneq pitsaasoq qanoruna ittoq angussagutsigu qanoq iliuuseqartariaqartugut ulluinnarni inuunitsinni qanoruna utoqqaat isumassiorlugit siunnersortilluta inuulluarnissaq taanna angusinnaagipput. Isumaqarpunga taanna iluatinnartorujussuusoq aamma utoqqaat sulisinnaallutik amerlasoorpassuit nukissaqarlutik oqaatigivaat ulluinnarni sulisussaaleqineq eqqarsaatigalugu aamma akuerusuttut malunnarpoq. Taamaattumik immaqa tamakkua soqutiginartut ilagivaat ineriartorteqqitassatta. Imaappa utoqqaat inuiaqatigiinninngaanniit atunngippallaaqaagut soorlu immaqa inuusunnerusunik ilitsersuisinnaasut? Tassa taamaappoq. Ila ullumikkut immaqa inuiaqatigiit killiffipput meeqqanut sumiginnaanerujussuaq qaangissagutsigu soorunami aamma naleqartitagut taakkua pingaaruteqartorujussuupput ersaritsissallugit inuiaqatigiit akornanni. Akuersaakkagut suuppat, killiffipput suna, qanorloruna, qanoruna meeqqat piniarigut ersarinnerusumik tamakkua oqallisigalugit ilisulersortariaqarpagut. Uani aamma maluginiarpara pissutsit allanngoriartortut nunatsinni aamma utoqqalinermi pisinnaatitaaffiit assigiinngitsut aamma ineriartortinneqartut malunnarpoq aamma isumaginninnermi naalakkersuisut maaniimmat tusarnaaqataavunga tassani soorunami utoqqaat qanoq siunissaqarnerlutik qanorlu inuunerminni atugassaqarnerlutik pingaartillugu apeqqarissaartarput taanna tupinnanngilaq. Aamma utoqqaat peqatigiiffeqarnerat, kattuffeqarnerat pingaartorujussuuvoq, taamaattumik taanna nipi, taanna aqqutigalugu nipi assigiinngitsut utoqqaat pigisaat apuuttarnissaat taanna pingaartupilorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni utoqqaat akisussaaffinnik tiguserusupput, peqataarusupput. Utoqqarpassuaqarpoq utoqqalisartunik imaappoq 65-inik ukioqaleraangata tassa suliffinninngaanniit imaallunga ila illuartinneqartarpoq tassa utoqqaat taanna ukiuat tikimmassuk. Kisiannili aana ajortua aamma oqaatigisariaqartoq. Pinngitsoorata taamanna soraarninngussappata piareersareertariaqarpaat. Ila piareersarlugit suliunnaarnissaannut imapinnagit soraartoq tigoriarlugu oqarfigissavaat oqaloqatigilaarusuppakka. Taavalu oqarfigalugu suleqqissanngilat. Taanna pissuseq kusananngilaq. Ila ukiorpassuarni utoqqarlisut maannakkut sulereertut isumaqarfigivagut imatut pinngitsooratik utoqqanngortut ataqqillugit apereqqaartariaqarpaat. Sulerusuppit imaluunniit soraarninngorusuppit imaluunniit soraarninngornissaanut qanoq oqilisaallugit ila tupannartorujussuussagami taamatut oqarfigineqarluni. Tamakkua pissutsit isumaqarpunga maannakkut naammalersut. Tassa taakkua Inatsisartuni aalajangiiffigineqareerput. Ukioq manna januaarip aallaqqaataani nutarterineq aallartippoq. Taava aappaaguminngaanniit ukiui qaffassavagut 66-inik. Taavalu 2021-mi aamma qaffaqqillugit. Susassaqaqatigiinnerup utertinnissaanut utoqqaat ICC-lu suleqataarusupput. Taanna akaareqatigiinneq, ataqqinninneq, susassaqaqatigiinneq, tamatuma peroriartulersimanerat malugisimavaat utoqqaat aamma uggornaraluartumik, kisianni soorunami iliuuseqarnikkut assigiinngitsutigut taama utaqqiinnaraanni nammineq iliuuseqarnikkut. Utoqqaagaluarani inuusuttuugaluaraniluunniit qanimmut akaareqatigiinneq, susassaqaqatigiinnerlu angeqqinneqarsinnaavoq. Aamma uagut Issaq juunimi ataatsimiikkatta ICC-mi aallartittatta tamaasa peqatigalugu pingaartinneqarpoq suliassat ilagisariaqaraat siunissami inuusuttut utoqqaat qaninnerusumik susassaqaqatigiinnerannik iliuuseqartarnissaq. Ila soorlu qanga uagut aanakassakkunnga atakassakkunnga ataqqisorujussuuagut aammalu utoqqaat uagutsinnut ima oqarfigineqartarpugut utoqqaq ikioquppat ikiussavat imaluunniit utoqqaap inerterpatit, utoqqaanerusut inerterpatit naalassavat. Kisianni maannakkut una oqaaseq oqaatigineqartuartartoq inertereeraanni meeqqanut ila imaluunniit inersimasunngulertunut ima oqartarpoq illit susassarinngilarma. Taanna isumaqarpunga maannakkut qaammarsaavigineqartariaqalersoq. Aamma oqaatigivarput imaalillugu utoqqalisut soorunami ikiuukkusupput ila pissutsinnut assigiinngitsunut nammineq isigisatsinnik takusinnaasatsinnillu isumaqarpunga siuaratik kinguariartut. Ila ilaqutariinneq ataqqinneqartariaqarpoq, avissaariartortoqarpoq, ilumoorpoq taanna ila isumaqarpunga tamakkua maannakkut annertuumik oqallisigineqartariaqartut. Aamma eqqartorneqarpoq imaalillugu oqallittarfimmik pilersitsisariaqarpugut raatiukkut imaluunniit fjernsynikkut. Naalakkersuisunngorpugut, qamannga pisumik nalliuttorsiornersinik pilluaritsi. Aana. Taamaattumik nukittuallaatigisaripput taama nalunngilara ukiut marloriarluta ataatsimeeqatigiittarnit. Taamaattumik siunissami suleqatigilluarnissarput qilanaaraara aamma naatsorsuutigaara apuussarnissarsi ippassaq aamma eqqartukkagut taakku pingaarutillit pingaartumik susassaqaqatigiinnermut tunngassutillit taakku pingaartut ippassaq taaneqartut suliassarpipput, susassaqaqatigiilluta siunissami inooqatigiissaagut. Qujanerujussuaq taava aamma uagut tunissuteqalaarusuppugut attaveqassannguassinnik. Aamma nalunngilara arlaannik atorluarumaarassi siulittaasup svenskiga. Pilluaritsi. That's okay. ICC siulittaasuanut qujavugut oqaaseqarneranut kiisalu aamma tunissutisiartinnut qujavugut. Tunissutisiaraapput 2500 kroner. Qujanaq, qujanarujussuaq. Ajoqaaq allani aamma qaaqqusinikuunnginnakku.